c'est incroyable, il n'y a personne. Il n'y a personne d'autre que moi. Enfin, j'ai mon billet d'entrée quand même. Quand est-ce que ça commence? Je vous jure, je savais pas que ça avait commencé, il fallait me le dire. Oh putain, pardon. Non, en fait, je me suis retrouvée dans l'ordre d'un coup, il y avait même pas d'ouvreuse. Excusez-moi, je... Je dis plus rien. Le festival Un peu de poésie a toujours été un festival plutôt de chansons. Mais on a toujours essayé d'y mettre un peu les autres disciplines, la peinture, sculpture, les expos, le théâtre. Et on a appelé ça du coup un peu de poésie parce que la poésie est partout. Enfin, le festival il est aidé par les institutionnels, régions, départements, villes, l'aspect d'IDAM qui nous aide bien cette année. La vocation du festival, c'est quand même de donner la chance aux gens du coin, des gens qui font de la chanson d'une manière générale. Et puis, si jamais il y a des gens qui font de la chanson dans la région, ben, c'est encore mieux. Je suis polo, j'ai 15 ans, je fume comme un gros, des papiers de maïs. Je ramène des sous pour la maison où il y a 10 petits enfants. Beaucoup de monde. Depuis 2004, ça s'appelle le Festival de la chanson vivante. Et du coup, cette année, je pense que le public a compris. Des mots. Un mot pour tous, tous pour un mot. Un mot pour tous, tous pour un mot. Des gros mots. Solo, parce que je faisais pas mal de reprises de Mano Solo à la Corléon. Des mots de tête pour les charlatans. Des jeux de mots pour les artistes. Des mots d'amour pour les amants. On a 15 titres, il doit y avoir une vingtaine d'intervenants, clarinettistes, violonistes. Des mots savants pour les emmerdeurs. On a voulu faire un album où il y avait vraiment plein de gens d'Avignon et des aventures qui viennent jouer dessus. Des momies pour les pyramides, des demi-mots pour les demi-portions. Aussi, hein. Alors le festival de la chanson c'est là, les concerts c'est là, le bar c'est là. Apprends-moi la croquance, apprends-moi à flamber, apprends-moi à rire des rires enregistrés. Faut applaudir, hein.